Langanga fia te toi whaatalo whātua il whaafonga mai mōlo tātou te no. I nisi fwoi whaapopongo tala fau mai Sāmoa o si mai eno whaafonga. Ua whaeloa le sui o le mtanga nuenga o leo. Le iai o le tāua o nisi o porkalame whaaleanganga o lo o whaatautai e nisi o kale si te tonu le tu ese. Ma ua whaamawina fwoi nisi wa tu ua le no whanga. Ai ua whaawau lava o na nga i nisi o a onga whaatu sipa ia. Ma wa avele o se ai o porkalame o lo whaatino te tono le to ese, a to ai malea o oino nisi o matata ese, e sa idi ai se lumana i mo ilantou, pe a whai ate fo i atu i a inga. Pādi ele sui o mtanga ruenga le porkalame ma le TV tasi. O le lalo tatou au nanga whawhalpui ia olo i porkalame ia whaatuspa ia o le manu lau tio nei pokalame ia wai mātou te ilua e iei nisi wa tu ina atu to ese ona o whala au whasaina ia po nisi fo imoliang ia wa tau le maua ia le teimeanga ia whalisa ia ai wa tele teimea alu e whaatino mea ne ia ai pe wa tau le maua teimeanga ia e whaalongolongo le upu mai lea li ia o le alana ia le ona mātou whaatino ina ia tātou pokalame ia whaatuspa ia tele ia pokalame wanga iatu ia ua mātou wa aia fo ia fia ia tangata e anga ia fo i nei pokalame. Ma ua iei fo ia suinga. Ia ua iei fo i nisi wa lato fo i mai tua marto esi. Ia ua anga i lato i Bible studies ia pe o le rima. Ia awa o le rima o lo whaatino lato Bible study a matou. Ia o lo iei fo i male au nanga le whakasa. Ia e whapea fo i le sunga ia Clara. Se tasi leo por kalame o tele lo lato sao. Ia ele whaatino ina o lato por kalame whaatuspa ia. Ia mo tato atunu fo i o lo anga i atu ile to ese. O le whaala wilo whaawau le mtanga wengo leo le te atu le whaala au whaasaina. E te penai au tua masina te itasi e lima te ita inai ia fuafonga mga aruenga whaatino ina ia au sia lava le manu lau ti o lo tuli o le porkalame. Ma ua whaingoi nai le masina nei o iulai o le te ita inai le anganga e pia matu e le whaamoe o le usunga fono le ka le sia metutisi o lo usuia ile nei masina. O le so le palota mua mo le palota le tite le tu malo sa fata numere lua ai ole aso wharele e whātau nui nai le pānota au tū. E tō valu se whumaleono na whaamawina na restala e whātino le nātou pālota mua le so. Ma o le ata tala whale pālota i le tūlaiva le tai au, ai te puni i le whae le a fiafi. Ai ole aso wharele o le ata laifai te toa mai le tūlai valu, anga i le tūlai whae le a fiafi. E tō awhi iwa se lau lua se fulu le au whae o i lanto ua mai o na restala, e anga wa ai pālota mō sa whata lua e le whainga pālota lai titile nei. Wa sia le whalampa pitonga au ongolenga ngana Sāmoa i Aotearoa i ale Universitea o Sāmoa e le ngata i le whaamalo sia o le au ongolenga ngana ai wa whaamanatu i nei fo i le atoanga o le tolu se funma le whātau sanga i le sini au tū e a fua mai maunga te tele le manui o le nuu. O le fionga le sui pāre mia mo li pola ana rosa ale mōli o. Na sau noanga au tue whai masui o le tātou o tino, e whaafeiloa i nai le au malanga, ma whaailoa i le tāua tele o le porkalame ua whaata oto. O le manu lau ti ale whangasa, ia whaafai lele, matapue le ngangana Sāmoa, ia ola i Aotearoa. E peso ta i le leile nei manu lau ti ale whangasa, ma le tūla whono le komisi o ngangana Sāmoa, le tātou malo Sāmoa. Ia whātu mau, ma ia ola pēa le tātou ngangana. E whapea fo i la tātou, wa ainga tau la. O le taiala o le ngangana Sāmoa, o lo o lima taitai nā ia tātou ngā luenga. Ua manino le nei fontanga taiala le whangasa, lo lātou tau sisia o whengainga Waitangi, Treaty of Waitangi. Ma le whengainga o whainga o po le Treaty of Friendship. O lo lātou tau mawhai fo i wha mausali le ngangana Sāmoa. O se ngangana New Zealand,
Ai mai se le whātāua, ma le whaaloalongia, o matawhai oi mai a te tau, ai e whaonga ina le ngangana. E le tupu fua le whātou whala inga, a ai ono Dr. Whanaafi le tanga loa e whapea. A le ai se ngangana, ua le ai se anganu. A le ai se anganu, ua pō le nu. O le utele na o whanau naunga le nei whala putonga. E late le toa lima se fulu le au malanga mai ni usila, le ua whaatau teia nei le lato fōntanga, masui o le ngangana Sāmoa, i le Universitea Wawa Sāmoa le pampainga ngala. Au whaawa waiso esu e ngamtanga rengo le leo, i le maliwa o le tamalima se fulu mal tolto sanga na malanga mai a Amerika, ma au maulon ai ngai motaa, e na umalo na ola ina ua wha o lima iei nisi mai i le pā man whale einga ane tau mea sina hideaway. Ma o le ua wha maunia mai le mtanga renga o leo le tau fia i o nisi se to tolu o loo tua ia na wha atino ina le soni ngātu la fono. Pei tai o le atuli lo pēr au telefou le vai aso le nei. Nisi o mōni mau po le a inga na wala au mai au telefou na iei ma le tamalea i le pō na tupuai le wha na vilave. Ma na wha iloa mai e le tau songa o le ua maliu au telefou. E iai vaenga e le o sa o ai wha amtalanga o loo tu ina mai mtanga renga o leo. Mai o loo tau fia fo i atau no lanto po ino le wha lave na tupu. Ina ia awa nei tu ina ilunga o peng te wha i langi. Pei ta i le o telia ina le ainga. I le mafua anga o loo wha iloa mai i le to tele o tustala. Na fuai o na tula i le wha lave. Pei tai o le mata aupo le whaamsinonga o le avala awina le asoluse fulmaltasi o le maasina le nei, mo le teimi mo mua. O talafouia, anu e tele ni aso si o tātou tano, whasai foia.